Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 12, a neu 24 pan 26 ciang. Ken a man takpi kong gen in ah, mangbuk um tang khat leilakah kia a, a sih phot kei leh khat bek mahin om niloh ding hi. Ahi hangin a sih leh tampi a gah thei ding hi. Ama nuntakna a it mi in nuntakna a tan ding hi. Hih leitungah a nuntakna a mudah mi in nuntak tawntung nadingin tua a nuntakna a kemcing ding hi. Keima na a sem peuhmah in ka nung hong zuih kul a, keima na a sem peuhmah keima omna munah hong om ding hi. Keima na a sem mi peuhmah Pa in a pahtawi ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.